Drugi dan v Španiji, blizu La Base, Arenis de Mar. Grem spet eno turo. Na kameri se seveda ne vidi. Tale cesta je za 4 pogon. Navaden avto, mislim, da bi zelo kopal po tem pesku. Plutovec. Tele grem po tele potki. Evo, sami plutovci, kako se jim reče, si v gozd. Se bo prava, bi šel po cesti, ampak recimo, da je tale bolj zanimiva. Takole pa ne znam spustiti kolesa. Ni ravno ena slednica, ampak bo prijazno se dol peljati. Evo, tam se morje vidi. Ampak jaz sem zavil preveč desno po tle eno slednici direktno v Arenis de Munt. Je narejena ali je naravna? Evo, čas pa te zmanjka. Furajo pa tole, kar sem videl sledi od koles. Konji tudi hodijo tle. Parcele so zazidane. Dobar fura tole. Še banda je. Arenis de Munt. Glavni trg.